Neli kachinghonpar Sojong Kathar arong asor. Neli non nanglitum angno nangkarjap ke, la ilitum arong, Sojong Kathar arong, ha rong keseng ahut pen pini arni an alam thihek pen nangli kethanji pu. La non ilitum ketheklong, la heihei jo, donvari, pharla pi kekim kerang, kopi koson aphan ma, lake nanglitum ta chinilo. Ilitum Sojong arong asor ningkan 75 aphrang Catholic mondoli along chepa-okdunsi Catholic arat manlo. Arong ke lapen apar arta do. Bonseta la non ilitum katalon ke la baptisma kedeng ahut pensi kalakha, lasi 75 kepleng. Lasi don atum, la ilitum katalon katali akam kosonsi kecheng ma pu neli athe lapen ason nangri pipo. Ilitum arong non het neli kipu asonsi arta ke do-olo, 75 soselo. Bonta non ilitum ning arong pen katalon ke Arnam aphan ning kachingdukji pu aphanlo. Lapen ilitum methang ta kacheroji pu aphanlo. Don atum, ilitum arong arta do-olo. Lasi laso arong, Sojong Kathar arong nangkeseng, nangkeplang, nangkedokok aporom puthi ingthum damnang. Ilitum arong, la Sojong Kathar arong aporom puthi ke ha Tika Anglong pensi ingthum nangkokpo. Atheke Eru John Kathar lapen amokha atum ha Tika Anglong pensi dak Sojong Anglong an kevang lapen rong kekim. Lasi non nelitum, atheke neli ik Moses Engleng lapen neli ha Tika Anglong dampo, hadak pensi alam nang-ingthumpo. O ik, vangtha, da, damnang. Ha Tika Anglong. Da, dei, jo, netum kebarpo. Dante. Don atum langtha. La helo Tika Anglong lapen Tika Arong. Hako ahut Eru John Kathar lapen amokha atum labangso arong alongsi kedodun. Bonta ahut isi alangli lapen alangli mokha atum kopi lapen koson apotlone alanglitum dak Tika Anglong ke dodundelo pusi ha thoi hiruklo. Alanglitum Khuti pu adimsi dodamlo, lake Dongkamukam, hala non stadium kekim arei alongle alonglo. Haladak ningkan phli pho dolo, laso aphisi alanglitum ha Gilani damlo, Gilani kedobom ahutsi alanglitum la Sojong Anglong arlu thulo, hadak dodam pangchenglo. Lapen Sojong Kathar arong senglo. Jo lapuson, kalanglo di ik. Kalang. Jo, lason. Lasi langno, lahenlo Tika Anglong. Kelang me, kelang dok, pomso kali. Inglong athak apot jo. Inglong athak kekim arongsopi ke patu un-e. Langtha Khelandong. Jo. Tomon ta bujir. Langme-o. Lake Tika Baptist Church lo, areng kelok atum kekim tekang akardom ahem lo, 1967 aningkan si labangso akardom ahem kekim kerang. Tonte dak pen itum ha pu inglong arlu sinang. Dei. Tika Anglong aphuchong karlu lo jo. Arlengpik langtha. Akesar sar atum nangkethan ateng pulo tangte John Kathar lapen amukha atum, athe kari sangho penang adon atum ke Tika pensi 1922 malom si kevang pu. Lasi alangtum vanglo, nangkabohaiji aphan ke nonke ladak ke puke stadium penak lo, lapu ke State Bank ta ladak helo pu, lapu abang. Dak helo khuti pu adim, chelong chainong abang kekokkok adim. Daksi alangtum penang aningkan aphan dak nangkedo. Dak det pensi ha Gilani ako kacheterek thu. Kalang lo kedi. Kalang lo. Tum chinipo, asap sap chiniji bo. Kalangpo pu lason lo. Chiru John Kathar ahem nangkedo nangkepithir khuti pen dak Gilani ke la non ahem helo, lake asomar akleng lapen non asu, asu selet atum an lo non kedo. Lasi akesar atum, api apo atum, api apo atum abangke laso ahem pen aphrang chet. La John Kathar lapen amukha atum Tika pen vangdet ke Dongka khuti pu adim si dolo. Non hadak pen ke kopi pen apolone alangtum pu Gilani alongsi nangcheterek thuphak. Anpar ke amethang abangke alangtum Kathar asor atum abangke ha pu angchun si kedodam. Amekar atum abangke laso ajo si kedo. Daksi hem chikim phrok lo. Anpen non halaso achiri arong do, halaso ke Jarsovet lang pu. Hadak ke Hukurbar Bojar pu. Anke la mekar atum ke daksi non netum lo, nepo atum, ba nephu atum, anpar ke nelok kro atum, anpar ke behem, pu nepinu atum, pinu ke daksi mang dak kethek lo pu bo. Kalang. Oh. Lapen ke ako ha, itum adon dak thak lo Ronghang hem pu do, Honda Ronghang pu atum ta ladak si kedo lo. Non la ning do-et del ta lahei lo, ta laso ajo lo nangkedo ke. Kalang lo bo pai di. Kalang lo. Hala krohem abangke adon ave. Dak netum ahem, netum ani sarpi aphan nangmendun bom pu. Amat daksi nangkedodun. Lang chalo dak malom ke nangkethan thekji ho. John Kathar amekar atum angbong pen. Non la ke Dera hem lo, Babu Dera pusi abangke hangkhang. Amen binong ke Habe, daksi alanglitum ke kedo lo, non ke asu atum si non ke kedo thulo ladak ke. Non ladak abangke non ko ke la Kathar hem lo, Solomon Mojodar pupu atum, lapen non ke la Napoleon si kedo pithilo, ta latum abiri alongsi aphrang ke non ha Diphu dodamkok la Sir Robert Teron atum, apo atum, aphu atum ke daksi kedo, alangtum alongle lo dak aphrang ahut ke. Non ke la ko-an aningkan 60 aningkan malom aphi ke alangtum dak pen ha Diphu cheterek damjui. Lasi non abangke alangtum adim ke dak ke avedetlo, non ke Kathar hem lo. Ta la aphrang ahut ke la Teron hem adim lo dak ta. Lapen ke non laso ahem ke lake non si kekim. An aphrang Mojodar atum ke lake non laso ahem pen ha John Kathar akorte lo bo di. John Kathar akorte lo. Solomon. Oh, Solomon. Mojodar. Lake Sojong Kathar arong a catechist, lapen Sojong Parish a head catechist, Sir Petrus Timung ahem lo. Aphrang ahut alanglitum ahem ke ha pu Arleng Ber pu. Kalang bo. Tapi mahang theklong ni ta. Aphrang Timung hem, itum hem lo, ladak si aphrang ke nangkebohap cheng ho. Lapen ne ta lo, ne ik ta lo, ladak si amahang kethek lo, ladet pen ne ta nening dolang, ahem ta lapu menmen phri dak de. Hadak angsong si hemso chikim thusi angsong si kedam. Dak la barla ahut arve kecham keche asap siksak chet titi amat hadak inglong athak ta ko ahem kachikim dam. Nang ladak laso angbong ke chetebok het ke pu abang ke Bemistri pupu abang pu ladak behem lo hadak ke. Lapen lapu abang ke nephi nephu atum hem behem lo, ne-ong atum, pinu atum, mane pai atum hem lo. Hadak aphrang an chelang hadak. Hadak si kedo. Aphrang ke Pharkong arong thepo ta do. Dak adung langtuk ta do. Rubap arong ta do. Laga non ke avedet lo non ke. Dak lo ke. Ne ning kedo nanda chitini nelang. Kalang lo di pai. Nang hem lo ke dak ke di. Pinu di. Dak lo ke. Timung hem abiri bithung. Pini arni ke choklong jo. Ha, ko ahut ke, tum ke thek thek nongle, ta netum bikrai ako ta, hidi ta non ason kalilang. Longkrang dolang, tame, laso aphrang aphrang ke, tum apo atum nangthan ateng, pulote nampi namdo rangsi. Lapen ke ahok ta ahok lo, non la sojong anglong mata, adon mata lapu-an ave. Don pho throk la ta ilong edon. Dak netum ke dak netum lo. Nephu nephi hem behem atum lo. Apu aber nat ako behem dolang. Lapen pu athak. Idon donni. Lason nangchot aphrang ahut ke. Amat la ajo kachela ta phere meme. Bihek ako ke phere ta pheredet. Lapen lapu-an tame tum apo atum, tum aphu aphi atum nangthan pulote lahui ajo ta, hidi ajo ta, that ingram pikpik, habit nampi namdur pikpik, narlo ta, tampiyuk karjai, pu-an si bang nangthan than. Ko-an lone, netum ke thek thek un nanglelo. Tame netum ta kalang, puke netum ta chinidun. Atheke la sojong anglong mata la komchen komren ta that nangsi, pri dopik, lapen ke ajat jat, dungkek tangho sosot tangho pu ajat jat ahan jok an tang pipine dopik aphrang ke. Dak an tame ke la han pipine ke dak amat anta dorplup lang a-ok pen pangchenglok. Habit ahan anta dak amat dorplup. Lapu-an akangram lang halaso ke, lapu-an habit lang halaso ke. Netum anta ning dolang labang ke. Non ke hidi angse lo, kadokave bang akesar atum chepiduk pen. Longkrang tangho, jat tangho, teplong tangho, pipine ta bang pejon-etlo. Non ke chodunlok ason lo jo. Non ke apirthe amatsi hidi angse lo. Lapen hidi ta lake dak tebok terai atum angse lo, donrap atum angse lo. Dak netum ahidi ta chiri ingkoi ra hini an ke dolang. Lapu aber abang ke lake hala behem Longbasa Bey pu atum lo, Joysing Bey pu atum ahidi lo, lata non ta alanglitum ahidi bomlang. Pu athak ke la, pu ne thu an abang ke, la nelitum a-ong atum behem atum alongle, lapen non lapu nelitum ahidi athak abang ke nelitum apesar lo, la Ingleng hem alongle, lapen la Ingleng hem pen ha athak thu abang ke ako neli hupo atum, Terang ahem atum alongle ta dolang. Lapen ke ako pu athak an abang ke Dera hem alongle. Lason helo neli kachini dam. Aphrang ke lake non ason kali ho, non ke cheklam lo ahut airport, aphrang ke inglong binong lo. Pen ke kapang thekthek kaike hako pen chethan jo adim ke Tharve Takun pu do. Tharve Takun ke non ke avedet lo ta dak mulom helo. Kalang lo. Dak mulom si arong apong jang dingpik. Takun kanghu ong-ong apotsi tak Tharve Takun pusi bang ke sar mo chethan. To, non lake hidi angse lo non ke. Oh. Aphrang ke Plimplam abi pu. Hoi, hoi. Dak ke arje arje adim lo. Acha. Ruipi ta kedo tangho, jat tangho, chelong aphong aphong kejang ipu adim lo dak lo. Oh. Antan atovar ta lapu pu akungkung ho kevang. Acha, acha. Lapu pen ta asap do. Lapu pen ta do, hadak Plimplam arong do. Antan dak ke Plimplam arong do. Oi. La Plimplam arong ni kedo apotsi Plimplam abi pu. Bi ta bi binong lo. Non si hidi mande. Oi. Di. Oh, lalo. Ta. Anpen ako non isi dorang lapu athak abang jo. Hala tingdip krai do non ta. Aphrang Longchor do komat di. Dak ke nohok le lang thep ta thep thepin adim lo. Oh. Dak sejong arong chot kali lapu. Gilani lo jat lo atum anta. Dak si lang nangkesoksok. Pen monit an chot kali lo. Kapangreng api anta alang si likrong amat. Dak si marat mareng api anta kejunjun. Oh. Lapu-an lo. Acha. Konte laso alang mana dobom lang ma? Ta, na la do si la nangkebang. Ison a-compound man dak hala tingdip krai lo, dak ring well do nang. Oh, acha. Alang mepik. Acha, acha. Lang angkang bop lo lake. Lang angkang bop. La non ilitum ketheklong Tantili arong. Laso athengpi arong ke ningkan 100 sose lo arta. Ha neli po atum bang kaparisomar ahut ta a Tantili arong ke thek anbak do-etlo pu. A Tantili arong langtha. Ha, nelitum bikrei ahut jo, alanglitum kadokave jokjak bikrei ahut ta la arongpi pen arlu thekthe, lahei aroso atum aro nangkangdur. Lahei pensi nelitum karlulu jo lason. Lasi non ke Sojong Kathar arong aphan ke lahelo arta kedo nei athengpi lo pusi kehok lo. Lapen lake heritage Tantili arong, Tamarind Tree pusi non ke-irlo lapen la Longbor mumang katalon ahut non jo kesik kedang lo. Laso athengpi arong mo mo ta papedo nang, mo mo ta labangso athengpi ke Sojong arong keseng angthek lo pu pacheplang nang pusi nelitum kadokave ta ning kehang. Jo rong asar, Sar Edward ta dolo. Lapulo ke ilitum ning kehang. Di, Sar. Kalang lo tangho. Jo lason lo don atum. Lasi mo mo ta laso a Tantili arong aphan ke man piponnon, peng piponnon. Kathar arong, atheke Sojong Kathar arong keseng ahut penta laso a Tantili arong ke dolo. Non Kathar arong asor aphan suri karon sutino, Longbor mumang talon pamenon. Karlong. Alangli ke neli pinu lo, Sojong Kathar arong alongsi mahang theklo, thelo dinglo. 1968 aningkan ke pu punu along, pu Nordongka arong alongsi nangdunjuilo. Tame hadaksi kethe keding apot Sojong Kathar arong alam jir penang alangli ta chini. Lasi non nelitum Longbor mumang katalon ahut tame alangliphan ta pachini ponlo. Jo, neli nanglitum Kathar arong atum aphan kadokave aphan ta kardom nangchipilo, lapen non Longbor mumang katalon ahut sita nanglitum aphan arnam ansose hirjume nangpipira, lason Longbor mumang ilitum talon peme thekji aphan arnam le nanglitum aphan hirjume pipinang lapen kadokave aphan sita neli kardom nangchipilo, kardom. Alangli ke nelitum ani sarpi lo, alangli men Julie Derapi, Ongphu Derapi pu ta pu. Alangli ta dak Sojong Kathar arong Catholic kemanun cheng amokha atum angbong inut lo alangli ta. Lasi non Sojong Kathar arong pining an ke ningkan 75 kepleng, lapen non Longbor mumang katalon ta kapejutlo. Lasi alangliphan sitame ahirjume chohang ponlo. Neli Hem thekthe rere pusita neli ako pen katilekha thira pen neli katilekha mantang, mantang abang lo. Dak nelitum Siyong arong aso non kam keme kam kechok premi aphan latum aphan an suri suri hirjume nangpidun. Cho kardom, lake nipei lo, pharo kresirkep ra phokep ra isi aningkan, Aru achiklo niphai krenerkep, Behem angbong pen Catholic kedun cheng abang lo, la neli pei ke. Lasi ha phokep ra isi pen pini arni anta alangli ke Soyong alongsi dobomlo, doverlo. Lasi alangli ta non la Longbor Mumang katalon along ahirjume nangkepipidunji aphansi choningrilo. Kardom. Yong Kathar arong Longbor Mumang katalonji aphansi hirjume nangchipidunlo. Kardom. Kardom. Neli ongso lo, neli ongmen lo, Longki Terang atum. Non ako aphan pu daksi boha kedo. Non alanglitum alongle kedo, ta hem chikim kelang, arit chikim kelang. Nangsi non ako ladaksi alanglitum kedo. Non la Soyong Anglong along amat kedobom atum lale donlo, Kepsim Ingleng hem lo lake. Ta ke Timung hem lo, Binoy Timung pu atum ahem lo. Lake Ingleng hem lo. Thomas Ingleng atum hem lo lake. Alangli lo ke. Oh, kalang lo. La ta Timung hem lo, Prakash Timung ahem lo. La ta Behem. Simon Bey pu master, Bey master pu ta hang hang. Kisik peme-et ateng thot lo hi. Dam thumi lo. La Pius Teron ahem lo. Dak ke edon le dali donni lo ho. Korte te ahem lo. Pius Teron pen akleng abang la Vinson. Arleng ubo lake ho. Arleng pik le dak ke u. Malayang leng. Dak ke Rongphar ahem lo. Norin Rongphar pu atum ahem lo. Catholic kedun cheng ahem lo lata. 1949. Pharo kresirkep ra phlikep ra sirkep. Kedun cheng atum angbong. Latum aphu atum lo, apo atum lo. Nonke latum ke asu thuan lo. Aru niphai kre-isi, pharo kresirkep ra phlikep ra sirkep. Kedun cheng atum angbong pen edon lo dak. Lake Ingleng hem lo, John Ingleng pu atum ahem lo. Pu hem kimi chikim bom lo jo. Tang pu aber na thulang nam nang. La edon lo ladak ta Teron hem. Petrus Teron pu ahem lo. La ta edon lo, dak ke Tisso hem lo. La lo ahem phu ta Mathias Tisso pu ahem lo. Non lale edon lo Terang hem lo. Pu alanglitum hem lo John Terang pu. Alanglitum hem akesar ke la kedun cheng atum amukha angbong inut lo. Mate edon lo Terang hem. Alangli men ke Thomas Terang pu. To non lata don phokep ra phli angbong men ke edon lo, dak ke Dera hem lo. John Dera pu atum ahem lo. To lata edon ahem lo, Ingleng hem. Alangli helo dak ahem phu lo, Dominic Ingleng pu. Non ladak ke non ke thiri angse lo, pu athak lake Soyong Kathar arong athiri lo. Pu aber abang ke lake North Dongka amondoli atum athiri lo. Non si thiri la 1980 aphrang si dak ke nangkebi, aphrang ke ho pu anat si kedo thiri ke. Non ladak abang ke pu angchun pen ha pu angchun la aber ber thakthak anta aphrang John Kathar atum abiri bithung lo. Non la aber athak la Tharve Jangphong artu lo. Lapen ke la penang achitim pen ha pu an ke chek inghin, chek suduk, buluka, aphang aphang achom achom ajo angse lo aphrang ahut ke. Non ke thangta avedetlo angthek ta. Ta non ke la thiri aphan si pidetlo non ke. To ladak ta edon lo, Terang hem lo, pu alanglitum ahem lo, Simon Terang pu. Non la alangli ta la pharo kresirkep ra phlikep ra sirkep Aru niphai kre-isi arni Keduncheng atum angbong Thomas Terang pu asopo akebisi abang lo. Keduncheng atum angbong ahem rit lo atum ta. Non ladak ta Terang hem lo, isipet a-Terang atum hem lo, dak ke non ke kapithir ke mo pen la keduncheng atum Thomas Terang pu abang asu atum an thulo dak abang ke, non alanglitum ahemphu abang ave ta alangli do. Dak lo Terang hem lo lata. Keduncheng atum angbong pen idon atum lo. Asu thulo dak abang ke. Non la kesar abang dolang, aso abang dolang, Peter pu abang dolang. To non ladak ta Catholic keduncheng atum angbong Thomas Terang pu abang asu hem lo, alangli helo Jacob Terang pu. Alanglitum ke penan selo, alanglitum ahem lo. Non ladak ta Kathar hem lo, la John Kathar pu kejapon abang atum asu atum ahem lo. Non asu sele tang ta do thulo, lahelo alanglitum hem lo. Pu alangli ke abang ke asu lo. John Kathar asopo Francis Kathar pu abang asopo Jacob Kathar pu ta pu, German Kathar ta pu. Pu alangli abang ke dak ahem kachepithir thulo, alangli aso thulo, lake Zacchaeus Kathar pulo, alangli achor lo halake. Non alangli abang mata dak nelitum arong, Soyong Kathar arong aphan ke ex rong asar lo. Keklem tang kekhitang abang lo. Non lata Soyong Kathar arong don 54 angbong pen idon lo. Ladak abang ke akesar amen ke Stephen Kathar pulo, alangli ke non dak avedetlo. Labangso pirthe pen chivetlo. Non alangli sopo Louis Kathar pu si pangtanglo. To non ladak ta don 54 angbong pen ke idon lelo, piso hem. Jensing Jerome Tisso pu alangli ke avelo, non pu alangli asopo akebisi pen akleng thu abang Bernard Tisso pulo, alangli si non ke labangso ahem papithirlo. 54 angbong pen idon pu ke kalilang, non ako ke rit ahem ahisap cholang, ahem chepetangtelang, moning pen abang ke ladak ta idon nangkam dun thupo, dak ke mo pen kedamtang Simon Bey pu atum ahem, lake alangli chorlo, alangli sopilo. To non pu alangli ke dak ahemphu lo, risomar lang. Akesar abang ke Joseph Bey pu, Longbasa Bey pu asopo lo. Catholic barim atum lo alanglitum ta, Jeffrey Bey pu alangli ke. Lamchal. To lata Soyong Kathar arong don 54 angbong pen ke idon lo. Pu alanglitum ahem lo, alangli men ke Moses Ingleng pulo. Lake alanglitum a-family atum lo. To ladak ke la Soyong arong along la non 1978 Jakhongpo achiklo pensi pu alanglitum asong, Mother Teresa pu atum asong, Missionaries of Charity pu atum. Alanglitum dak nangdo pangchenglo. Pining an ke ningkan 26 pleng kaikai lo. Pu alangli ke Sister Canisius pulo, dak kelang abang lo, ahemphi lo. Non ako ke alangli si langbom. Lahei ke keso atum ke-un-e atum heme jangre pipine aphan kapedo ahem abang lo, pu abang ke. Pu abang ke alanglitum kedobom ahem. Lapen kecho kejun kardom kardi kapedo ahem lo. Lapen alanglitum dak rosary pipine alangtum pen kedo la grotto asapso do lalo. Pu alanglitum ke keso chelangbom atum lo. Lason nakaksi non thurun-e atum jar atum ta dolang, belek belek aprekjam akeso, kengkok kenghi, nothong lason pipine atum do, arlo, alapan ke peklangtedetlo. Do ladak ke bang 100 apharman do adim aklong. To lata Soyong Kathar arong don 54 angbong pen edon lo, Kathar hem lo. Ladak ke keduncheng atum John Kathar asopo akebisi abang James Kathar pu ahem lo. Non alangli ke labangso apirthe along ke avedetlo. Non alangli sopo akleng abang Abraham Kathar pusi non ke dak ke kapethir. Pu alangli ke alangli chorlo, dak ke alanglitum aphan arnam kipi alanglitum asomar lo banghini kachirok. Kathar hem lo, pu alangli ke ahemphu lo, Anthony Kathar pulo, pu alangli abang ke alangli chorlo. To lake Teron hem lo, akesar abang ke avelo. Lapen non ladak ke alanglitum anchot lo kedo, pu alangli abang ke Julie Omphu ta pu, Derapi lo. Dak ahemphu abang ke David Teron pu amen. To non ladak abang ke Dera ahem lo. Pu labangso ahem kapithir lo, alang men ke Edwin Dera pu, pu abang ke alangli chor lo. To ladak ke pu alangtum ahem lo, Stephen Timung pu ahem lo, neli mu atum ahem lo. Lata Soyong Kathar arong don 54 angbong pen ke kedon hem lo. Oh. Ronghang hem, alangli lo, alangli men ke John Ronghang pu. Ladak ke Dera hem lo, Longki Dera pu. Non alangli kam keklem aphan damjui abang ave, pu alangli ke alangli chor lo. Lapen halabangso ahem abang ke alanglitum akorte lo, adon trekjam, tame alanglitum ke yok ta dak ke avedet, konani damthai, ta hala le don lo, la le don lo. To ladak abang ke rong ke kali, ta Sojong Anglong alongsi kedo lo apot, ladak ke la parish lo. Labangso parish ke 1967 aningkan si kapangcheng. Sojong Kathar arong nangmandet pen ningkan 19 aphi si la parish ke nelitum longlo. Ya hala abang aphrang abang ke kardom ahem lo. Pu neli ar-e abang ke lake Father atum ahem lo. Lapu arvi abang ke lake hostel, osomar atum abahal lo. Lapen pu anung abang ke aphrang ke ketun kedang adim. Ba kedocheng ahem lo, lahelo Father atum kedocheng ahem abang ke lalo, non ke akaprek akam si kapedo. Lata Sojong Kathar arong don 54 angbong pen alangtum ta kedon amekar ahem lo, Kathar hem, alangli helo ahemphu lo, alangli men ke Johannes Kathar, pu ke alangli achor lo. To non ladak abang ke Ronghang hem lo, non akesar atum jok ta abang ave, Johannes Ronghang pu atum ahem lo. Ako alam la chelang namthu nangkoklo, la Sojong Kathar arong dak nangdokok pen ladak malom lo, la non ke la convent a-compound penak lo, aphrang dak malom lo, Ingleng hem, David Ingleng atum nangkedocheng adim. Non halabangso aphi ke ako la Francis Kathar, Borgomra atum aphansi labangso hem pekdetlo. Non hala dak so malom an abang ke la ring well do aphrang ke. Ring well do dak. Lapen ke la inut banghini bak alo kacharliji aphan pu kapangcheng a-school ta ladak si kekim paphrangcheng, dak si kapedocheng. Ladet pen aphi si non la sister atum kedo Anglong alongsi ako school bithulo, ladet pensi non hadak aber ponthu, lapen hadak ta long thom bak hum thom bak do school. Lapensi non aphi si hala non kedobom a-school hadak si non ke pithir klonglo. Si ladak abang lata isi arong barim lo, arta dopiklo laso ta, la tovar ta ladak lo, la tangkeli akung balo lapu pen atovar ta non ta yar yar kangthek dolang. Lapu pen helo hu dak giria aphan kevangvang, Father hem aphan kevangvang ta lapu pen helo. Lapen non la neli karjap bom adim abang ke Rongphar hem. Rongphar hem mane la Catholic keduncheng atum angbong pen inut lo. Amen ke Kerop si bang kehang. Anta Borop pulote pine si bang amen binong pu. Amat bang koson lone aphi ke Kerop pusi kepu. Baptisma kedeng ahut ke Thomas pusi kechipu. To non ladak ta isi Anglong lo, Sojong Anglong lo. Lapen aphrang ke Sojong arong asor atum daksi kardom ahem daksi kechikim. Lapen ke aphi ke dak giri hem adim school ta pemanthudetlo. Lapen 67 aningkan pen ke mission nangbilo. Lasi kurusar atum nangkedoji adim, a mission nangkepedoji adim ke ahem ke lake kimrang paphrang bomlo, lahelo ahem thur, nangpangthek me pakalang. Lasi 67 pen ke Father atum daksi nangdolo. Aphi abang ke ha angsong, ha alum, non kedobom adim si alangtum chetereklo. Non ke 71 aningkan pen ke la Apostolic Carmel pu a sister atum aphan dak nangtoilo, alanglitum si labangso ahem along dolo. Non alanglitum kedobom ahem ke labang helo, la neli kejong helo, lapen labang ke la hostel ahem lo. Lapen ke non pachuning pen lo, lake pu alangli Sister Veronica Beypi si non ke alangli labangso convent ke kelangponlo, mate school ta alanglisi langponlo. Dak hostel lo, anpar ke school ahem abang ke non ladak le jo. Hala aphrang kacheklam along. Lapu nihang nichi lasonsi kapaphu kapakengtir lo. Anpar ke laso school anung abang athu ke la Ingleng hem, David Ingleng pu atum ahem lo, hala dak. Anke non la kacheklam dem adim abang ke field lo. Field lo. Lake tovar aphrang mena tovar lo. Father atum kedo adim kedam atovar lo. Anke non lahai labak labangso a-school pensi ako non pu hala hui ajo jo. Hala field athak along ting ahem nangkimpilo, cement ahem nangkimpilo, anpen ke hadaksi class 6 an pape dolo. Lapen ke aphi ke monit osomar kacharli atum abangsi ako laso anung, ako lapu IL lason paparjon dunsi hala dak ke la class A, class B, class 1 an ke hala pusi. Lo, Tenteli barim lo. Arong the tan tan lo. Nelitum bihek ako ke arlu do, arlu melang, arong kebam pen. Non ke apana kethe lo jo. Bak thom thom do-i la. Do-i tema. Bang thom dek ti ke arbak un-e lo. Dak dolang ring well. Pen. Lapen non labangso lake kapimi dun thulo ahem ke, tame adim ke dak lo. La arpong abang aber abang ke nanda dolang jo. Ako arpong lo labang ke. Non ladak ke generator mate dynamo kebi adim lo. Sejong Anglong abang nangmanghuset electric ame erklar pu. Dak lo kapangcheng cheng adim lo. Dak dynamo ahem lo lake. Lapen non la ahem ta dolang jo non anta. Hu labang lo jo. Langdam det lo nang hadak an. Jo non laso ahem, ladak ta lang apam ahem lo. Lapen ke labang ke a-ring well, aphrang ke ring well lason kali. Non si kapangtuidun, aphrang ke lapu pacheklam dir. Adip do. Rong asor atum anta daksi lang nangkechosok dundun aphrang ke. Theklongji dak pen ating kedip ke keding. La Ingleng hem atum kedo adim lo hem puta lo. Non labangso athak along lo. Tovar. Non lale tovar kali aphrang ke ho. Hala athak si tovar hapu-an si kedamdap. Non lahei ajo ke jo, non lahei adim, non ke avedetlo, aphrang ke thiri ke-ong so kali lo. La batai hini aphong nangkaterek ke thiri ke daksi bilo. Hu pan di jo. Chidon thor thiri ke-ong so kali. Non aphisi hala parnisi kapeklang adim. Hu pu. Non kedo adim katerek ponthu. Ajahak katerek lo, ajahak katerek ponpe. Tap dak ke pavedetlo. Ladak ke hala gate do. Ha pu aber pen Father hem kevang vang atovar lo, lake dam atovar lo. Father lo, sister atum lo, non aphi ke hala gate dolang atovar varim ke lahelo. Lapen non ladak abang ke ahem le non avedet sitame aphrang ke la head catechist Sylvester Teron atum aphan kebi ahem lo dak lo, latum a-quarter lo. Lapen alangli avedet pen aphi neli 1990 keklem ahut tame ningkan hini neli ta dak dolang, labangso dak ahem along. Lapen non ladak lahui ajo helo. Ta mo pen tovar hapu-an vanglo pu daksi nangsunlo. Dak ke Krohem ahem adim lo, dak ke Krohem. Aphi ke Ronghang hem lo. Ladak pen damchet si, jo halaso athengpi. Hala Rong ra athengpi malom ke Ingti hem lo. Samuel Kathar, Samuel Ingti atum ahem lo. Ladet pensi non kedo bomlang adon kaprek Ingti Borsing Kathar pu atum ahem. Halabangso ke laso a-school avelang. Non lake Don Bosco Higher Secondary a-school lo. Non la aphrang ke Christ King pu ta amen dolang, aphisi ako Don Bosco pu pachevangthu. Lapen lake 1963 phli malomsi dak ke kapangcheng. Non ladak ke apithir pamelo. Dak pen ke terek ta terek ponpelo, lasi ahem ta non ke alon dolo. Hem chardon penaklo, lake non ke class 12 an dolo. Nursery pen pangchengsi ha class 12 an dolo. Lake non nat ladak abang ke school kelang pon abang a principal ke Father Xavier Tete, lapen a headmistress abang ke Sister Veronica Beypi helo. Non lata edonlo, Behemlo, pu alanglitum hemlo, alangli men ke Kesong Bey pulo. Non ako ke alangli pen akleng abang Gilbert Bey pu abangsi, labangso hem ke chepaim-phu ponbomlang. Ingleng hem le yo, ibur ponji. To lake Ingleng hemlo, pu alangli helo, ahemphulo, Paul Ingleng. Kardom. Lake alangli ke dak Sojong Kathar arong along kongchunbanglo, lapen parish along KKSA ahin anatthu ta maiphulo. Ingti hemlo, Ingti Kathar hemlo, non Catholic amondoli lapen parish nangji pu akam along tame dak ahem akesarnai Telijon Kathar akorte KBC abang Mojari pu ahemlo lake. Non ke amethang ke avelo, lapen laso pu ke ahem kapithir Birsing Kathar pu, ka alangli ta non ke labangso pirthe along avelo, pu alangli ke alangli chorlo, lake Imung hemlo, Yong Kathar arong mekar don abanglo, alang men ke Sonjoy Timung. Lake Kathar hemlo, pu alangli helo, alangli men ke Andreas Kathar, pen pu ke alangli chorlo, alangli ta John Kathar asu thulo, John Kathar asopo Samson Kathar, arong asar asopolo, pen alangli amat tame rong asar kachemantang abanglo. To non lata Sojong Kathar dom 54 angbong pen edon abanglo Behem. Alangli men ke Jisuel Bey pulo, bonta me alangli non angtan damjui si pu. Hala pu, hala pesarpi eko abang, charku abang ke alangli achorlo, Ka-et mate Virginia Derapi pulo. To ladak abang ke Hanse hemlo, Andreas Hanse pu ahemlo. Non pu alangli abang ke alangli chorlo. Non la Andreas Hanse abang ke alangli osomar atum aphan tuition kachethondun damjui abang nangphophedetlo. Alangliphan asi nangchetongchotlo. To non dak abang ke Kathar ahemlo. Ahem binong abang ke kadaklo. La William Kathar pu lake Francis Kathar. Itum a-Borgombra lo, aphrang arong asar barim lo, asopo angbong pen inut lo. Non alangli ke avedet, non la osomar atum anta ahem si kachidun-et ke-onglo. Lapen la ahemphi abang ke non konane damjui. Dak abang ke alanglitum asopo akleng atum ahem abang lo dak abang ke. Pu abang ke alanglitum amunpi ahem lo. Non ladak ke Kathar ahem lo. Ilitum arong kekim kapangcheng atum lo, la John Kathar asomar angbong pen adakvam abang lo, Francis Kathar lo. Alangli si rong pangri paphrang lo, John Kathar aphi ke. Ladet pen ke alangli rong asar mandet pen sorkari gaonbura tame ako longdun thusi rong asar abang ke alang pen akleng Samson Kathar pu aphansi peklo. Non ke daksi ahem lo, non alangli abang avedet, alangli ke non ke arta ta dopiklo, sar-olo. Tame kopi kaphan ne angtan damjui pu. Non lapu abang ke la Francis Kathar asomar atum angbong kejutsi abang Anthony mate Dona Kathar pu si kapithirlo, pu alangli abang ke chorlo. To ladak ta Soyong Kathar arong don 54 angbong pen ke edonlo, Terang hem lo. Non ladak ke kesar pen la sarpi abang ta avedetlo, osomar atum det si do. La abang ke Terang hem lo, pu alangli helo, ahemphu lo, Hilarius Terang pu, pu abang ke alangli pei lo. Lata Soyong Kathar arong amekar ahem lo, Tokbi hem, Lolit Tokbi pu atum ahem. Non ladak ke alangli abang ta ave, ako inutpet ta inutpet lo. Alangli ke non kikhibom ke ladak Dongka Municipal Board along inut ta commissioner lo. To lata Seyong Kathar arong amekar lo, ahem lo, Kathar hem lo, pu alang helo, ahemphu lo Augustine Kathar. Alang ke John Kathar asopo aklengsi abang Samson Kathar pu asopo akebisi abang lo. Apo alangli abang ke alang chor lo. To non dak ke abang le avedet sitame dak Seyong Kathar arong amekar ahem lo, Kathar hem lo. Non la Samson Kathar asopo ahem lo, ta non ke alang ke labangso apirthe along avelo. Non achor Ka-et Phurapi pu lake dobom lang. To non ladak ta Kathar ahem lo, pu helo Job Kathar pulo. Pu abang ke alangli achor lo, lapen pu abang ke alanglitum aso lo. Non alangli ta ex rong asar asopo lo. To lata Seyong Kathar arong amekar edon lo, pu alangli helo ahemphu Nicholas Ronghang pulo alangli men, lapen pu alangli ke alangli achor lo. Seyong Kathar arong don 54 angbong pen ladak Behem ta edon lo, alangli helo dak ahemphu, alangli men ke Washington Bey. Kardom. Hala pu abang ke alangli chor lo. Hala alanglitum banghini ke alanglitum asomar lo. Kardom. Kardom. To, pini neli mekar atum aphan an aphan ta ansose ningkan 75 a Longbor Mumang katalon akardom neli rong asar hoi pen pijir ponlo. Lasi kedamtang labangso a Longbor Mumang katalonji pu ilitum Thangthang ingpu ponlo. Lapen angbong malom an ke ilitum kachepate ason ason dolo, lake kan dolo, lapen ke art competition dolo, kekat dolo, lapen ke fancy dress competition dolo. Lasonsi klem ponbomlo, lapen vangbom vangbomsi non ilitum ako labangso akapijut angdeng Longbor Mumang akatalonji non tarik 3 lapen ke tarik 4 Thangthang, ningkan 2024 aningkan ilitum talon ponlonglo, lapen ke talon pon rap na. Lapen ke labangso akatalon along neli rong asar ahin pen suri suri ahirjume nangpijir pon iklo, lapen ke ilitum klem pon rap na. Kardom. Neli kachinghon Seyong Kathar arong kadokave abangphu abangphi kethe keding atum aphan an sitame nanglitum kadokave aphan Longbor Mumang akardom nangpajirlo. Kardom. Ilitum la kedamtang aningkan isek angbong kadokave atum sitame ning ingthin isipet pen keklem pon pen kedam pon pen non lethot sitame labangso kevangji la kangkir mate closing ceremony along kepachun ponji aphan nanglitum kadokave aphan sitame tovar nangchelang ponlo, kadokave klem rapet dam rapet lonang, lapen aparte la non la Jubilee aningkan anchot kali, la kedamtang aningkan ason le ilitum kadokave sitame ining ingthin me-et pen klem rapet dam rapet asonsi non ephrang sitame kevangji akai along sitame ilitum kachinghon arong ansose kepaphrang dunji aphan ilitum kadokave tame bor-i ponlonang, kirsan ponlonang, jasemet ke ilitum ning ingthin isipet pen do pen hem rit along sitame hem rit me kapaplang pen ilitum kacharli ahin sitame un-an kepangthur ponji aphan ke itum kadokave isomar atum aphan sitame itum bor-i ponlonang, lapen lo ahin itum jasemet kejor ponlonang, athema ilitum arong kevangji aningkan aphan la ansose kepaphrang dun thekji aphan ke ilitum lo kethek akenangsot, lasi neli kadokave amekar atum an sitame jasemet ke kacharli ahin ilitum kejor dunji lapen kabor-i dunji aphansi neli ahin pen nangchiningrilo, lapen puthot neli kadokave aphan sitame Longbor Mumang akardom pajir pensi neli lamthe ingtonlo. Kardom.